Da ni yn Symfagan, fel ydych chi wedi sylwi, dwi'n siŵr. Jyst i esbonio, dwi wedi cael comisiwn gan yr Eisteddfod Genedlaethol i ysgrifennu opera un Ddynes i Rhian Lois o Geredigion. Ac wrth gwrs oedd hon i fod ar gyfer Steddfod Tregaron. Steddfod Tregaron ddim yn digwydd, felly mae gennym ni fwy amser rwan i ddatblygu. Mae'r opera mewn cydweithrediad hefo'r Amgueddfa, a'r Amgueddfa a'i holl drysorau ffantastig sydd yma, sydd wedi ysbrydoli fi anghyfnither non Parry i greu y stori sydd yn mynd i fod yn rhan greiddiol o'r opera. Dwi a diddordeb mawr i wybod beth oedd y broses, siwt es i lan ar stori a'r broses wedyn o fynd ati i gyfansoddi. Wel, oedd o'n, ti'n bod, pan mae rhywun yn deitha ti bod rhaid ti gyfansoddi drama gerdd, opera beth bynnag, y demtasiwn ydy mynd i chwilio am stori sydd yn bodoli'n barod. Ac yno ddigon o heina o gwmpas Ceredigion. Ond unwaith i'r Amgueddfa ddod mewn i'r gêm wedyn, a y dewis yma o greiriau, oedden ni'n teimlo'n gryf wedyn a dylsyn ni sgwennu rhywbeth o'r newydd. A pan ddath y Cwilt pan welon ni'r Cwilt, o'n i'n gwybod yn syth, rhaid, dyna be ydi o. Ac o ran y cyfansoddi i hunan, eich perthynas chi, eich perthynas gerddorol chi, siwt mae hynna'n gweithio? Wel, da ni'n nabod yn gilydd ers 1867. Ac felly da ni'n gallu, da ni'n cofio'r Cwilt rhag, da ni'n gallu darllen meddyliau'n gilydd yn eitha rhwydd. Ond yr her i fi oedd ysgrifennu rhywbeth y tu allan i'n comfort zone ni. Pen nes i ddeall na ti oedd yn canu'n, wel, yei! So mae dy lais di yn ymhenni pan dwi'n cyfansoddi. Felly dwi ddim yn cyfansoddi'r math o gyneuon dwi'n sgwennu fel arfer. A dwi'n gwneud hynna fwriadol, achos o'n i angen yr her yna hefyd. Ond dwi ddim yn offerynwr arbennig o dda. Dwi'n gwybod beth fi'n gallu clywed yn ymhen, dwi'n gallu gwneud alaw, dwi'n gwybod beth yw'r harmonia, a dwi'n stryglo yn ofnadwy ar y piano i greu dilyniant call. Felly, dwi'n mynd at Geraint sydd yn gyfeilydd llawer gwell fi, a wedyn rhyngthyn ni, da ni'n llwyddo wneud sens o'n dwi'n credu dyna beth yw, mae'r berthynas yma fi gyda Caryl, lle ni wedi cydweithio cymaint dros y blynydda, a dwi'n ffodus iawn, dwi wedi bod mewn hwnna gyda Caryl, Sian James, lot fawr o bobl eraill, a unwaith wyt ti'n cael y telepathy yma, mae'n gret, achos ti'n gweld achos mater o trio mynegu beth sydd yn syniadau Caryl a wneud nhw'n weithredol yw e. Pan ti'n meddwl amdano fe, dwi ddim anhebig i beth mae bobl yn wneud wrth cwiltio. Sef ti'n cymryd darnau bach ac yn seirnio'r holl beth i gyd at ei gilydd, ond jyst bod ni'n sôn am elfennau sain a pherfformio, ti'n gwybod. A hefyd, mae'n gweithio, pethau fel un sydd yn digwydd ym myd y ffilmiau ag ati, mae cyfansoddwyr ffilm yn rhoi beth maen nhw'n galw'n top line i drefnydd, a wedyn mae'r drefnydd yn gwneud y gweddill. Ond dwi'n cyrraedd Geraint efo syniad gorffenedig o siap y gan neu'r dilyniant, a syniad gweddol dda o beth dwi eisiau recordio fod, ond mae o'n gallu cyfieithu fy ramblings i mewn recordio go iawn. Beth yw e, oes dim hyder gan Caryl i wneud ei hunan, ond wedi dweud hynny, ni'n dod o'r un tir mewn gwirionedd, ac ni'n gwybod mewn gwirionedd beth sydd, a hefyd, achos bod ni wedi gweithio cyhyd, dyn ni rhyw fath o syniad o bod lle ni eisiau mynd. Ond beth sy'n gret am hyn yw, mae Caryl wedi gweithio, ti wedi sgwennu a dwi wedi gweithio, a wedi cyfansoddi'n hunan lot o bethau sioe gerdd. So ti'n gwybod bod ti'n sgwennu mewn modd gwahanol pan ti'n sgwennu i gyfrwng gwahanol. Ond beth hefyd dwi'n teimlo sy'n gret yw'r ffaith bod pan ti'n sgwennu at bwrpas, pan ti'n sôn am unigolyn, mae wedyn ni hyd yn oed yn seirnio hwnna ymhellach. A hwnna yw'r her mewn gwirionedd, ti'n gwybod. A beth sy'n braf gweld chi'ch dain cydweithio hefyd yw rhywun fel fi, dwi fel arfer yn troi lan yn goffo dysgu'r nodau sydd nawr, rhywun fel Mozart wedi cyfansoddi yn y gorffennol, a mae mor braf cael gwybod sy'n mae'r broses hyn yn gweithio, a sy'n dwi'n ffitio mewn i hyn hefyd. Ond ti'n meddwl, o'n safbwynt i'r mewn un ystod, mae dy fi ddoi drod mewn ddoi fan gwahanol fan hyn, oherwydd ydw dwi'n rhan o'r broses gynllunio, rhan o'r broses greu, ond fyddai hefyd yn rhan o'r broses berfformio hefyd, ynddo fe?
A beth dwi'n licio amdano fe, ffaith bod ni wedi ni'n caniatau, fel ti'n sôn, so ti'n darllen Magic Flute neu rhywbeth fyny, bydde ti'n, os mae gen ti ddehongliad, ond mae'n gorfod bod o fewn ffiniau, ynddo fe? Lle fan hyn nawr, oherwydd bod ni'n trafod cerddoriaeth newydd sydd yn cael ei greu, mae e yn bawn o esblygu, a y berthynas a siwt ni'n mynd i fynegu hyn yw'r peth sydd yn... hwnna'r peth mwy atyniadol i fi beth bynnag, yw'r ffaith bod ni yn creu rhywbeth. Wel, ni'n gwybod lle ni eisiau mynd, ond pwy o'r le eiffa yn y diwedd. So be amdano ti te? Achos wyt ti'n derbyn y copia yma trwy'r we, ac yn fel, wedi hwnna. O, beth oedd ti'n teimlo pen oedd nhw ofyn i ti amdano fo, beth bynnag? Just teimlad hollol gyffroes i fod hwnnw'n onest. Mae hwn yn brofiad hollol newydd i fi. Dwi wedi gwneud nifer o operau siambr o blaen a operau mawr gyda cerddorfaoedd mawr, ond mae hwn yn rhywbeth just dy lais dy hunan sydd, rhywun yn sgwennu ar gyfer dy lais di, a mae fe'n brofiad unigryw, profiad hynod o arbennig, dwi'n teimlo'n freintiedig ofnadw bod fi wedi cael y cyfle yma, a just cyffro dwi'n meddwl, a cael y gan gyntaf wrth gwrs mami Gafi Nedwydd, a just clywed i, a cwmpo mewn cariad gyda i yn syth bin, achos dwi'n meddwl mae rhywbeth yn enwedig, mae canu yn Gymraeg i fi yn mwy pwysig na canu mewn dim un iaith arall, achos dyna yw'r iaith gwreiddiol i, a dyna dwi'n teimlo sydd yn iaith wrth gwrs fwyaf naturiol i fi, felly mae cael canu y cynion arbennig yma, ti wedi gyfansoddi a Geraint wedi trefnu, mae'n brofiad unigryw a just, cyffroes. Good. Mae'n meddwl o'n i, ti'n gwybod, achos fel arfer, bys ti ddim bod fi'n awgrymu bod ti'n neud hyn yna, ti'n gwybod, ond yn anorfod mewn gwirionedd, pan ti'n mynd am rôl dweud rhywbeth, ti'n gwybod, mewn unrhyw opera, Magic Flute neu beth fyny, mae gen ti role models y gorffennol i wrando arno fe, i bigo'r i'w ddarnau, enghraifft fan hyn nawr, ti sy'n creu'r yn sicr, yr holl beth. Ydyw yn rhyddhau ti'n neud yn caethiwa ti? Rhyddhau. Gobeithio. Wi yn neud lot o operau cyfoes, so dwi wedi cael nifer o operau siambr wedi sgwennu et yn llais i, ond eto mae fe'n arddull wahanol mewn ffordd, a mae hwn yn hyfryd o ran pan dwi'n canu Mozart neu Puccini neu beth, ti'n gwybod bod ffreni wedi ganu fe, mae Lucia Pop wedi ganu fe, mae'n chydig bach yn daunting i fod yn honest. Ond mae hwn mae rhywbeth mor ffres am y syniad a just y ffordd o gydweithio gyda'n gilydd. Mae'n dimlad hyfryd. Mami Gafi Nedwydd ydy'r gan gyntaf yn y gwaith. Mae pob plentyn yn eilynyddoli un o'i rieni, a mae hi, Lydia, yn eilynyddoli mam y gwiltraig wreiddiol, a mae hi jyst eisiau nodwydd bach ei hun. Mami Gafi Nedwydd, wys e bod ryn pethau ti. O mami Gafi Nedwydd fach ddir. Mami Gafi ede, Gafi ddarn o Cwilt fahen. O mami Gafi ede, wys e troi o carbiet lawd yn gampweth. Mami, paid gweud i fod yn pigo, paid gweud bod fi'n rifach, paid gweud bod yn angerus, mami. Oh, mami.
So, beth wrthai, sut dechreuodd y cywaith yma te? Wel, ges i alwad ffôn llynedd gan Elen o'r Eisteddfod yn deud, dwi eisiau ti feddwl am ysgrifennu opera un ddynes. A nes i ddeud, sorry, wrong number. Achos o'n i'n meddwl, pam rwy'n gofyn i fi sgwennu opera, ynddo? Ond nath i ymhelaethu a deud bod o'n rhywbeth oedden nhw eisiau trio, bod nhw eisiau gwneud opera yn air llai sy'n rhwystro pobl rhag mynd i weld pethau. Llai elitaidd. Ie. A bod cael rhywun sydd falle yn ysgrifennu cyneuon mwy poblogaidd yn mynd i ddenu mwy o bobl mewn, fysa ddim fel arfer yn mynd i weld opera. Wrth gwrs, oedd o fyny fi wedyn i ddewis arddull neu ardduilliau a stori a rhywbeth o felly. Oedd hi hefyd eisiau gwneud i yn rhywbeth fysa'n gallu cael i deithio. Ac oedd hi hefyd wedi deithio bod yna Rhian Lois fydda'r un ddynes yn yr opera un ddynes yma, ac oedd hynna wrth gwrs yn newyddion ffantastig i fi, nawr bod Rhian ys blynyddoedd ac yn gwybod y cantores mor ddawnus ydy hi, so oedd hwnna eto'n rhoi sgôp. A wedyn y peth mwyaf pwysig oedd bod o'n cael ei wneud ar y cyd hefo'r Amgueddfa. Felly dyna sut nath yr Amgueddfa a'r Amgueddfa Werin yn Syffagan fel un gael ei dynnu mewn i'r peth. Ac oedd o'n gret. Oedd yna just un amod oedd gen i, oedd bod yng nghymdeithar i non yn llunio'r stori hefo fi. Felly, ti'n bod, oedd o just yn un o'r pethau na, oedd dipyn bach yn, ffeint, gwneud o be? Ond ar y llaw arall, mae hwn yn mynd i ngwthio fi i gyfeiriadau gwahanol, ac os allan ni fynd i Symffagan, gawn ni ysbrydoliaeth ynglyn â'r pwnc. So dydyn ni yma un bore, ac oedd y lle di cael, a just ni oedd yma. Oedd o fel bod yn Disney World ar ben dy hun. I ni, oedd o'n brofiad eitha tebyg, chos gathen ni fel curaduron wybod gan rheolwr llinell ni, mae Caryl Parry Jones yn mynd i ddod fewn i weld creiriau ac o bosibl bod rheina yn mynd i ysbrydoli opera un dynes. Felly, i ni, gathen ni'r dasg o chwilota drwy'r casgliadau. A tywed, bod fi wedi gweithio yma ers 15 mlynedd, fel mai, bywyd bob dydd, ti wrth dy ddes, ti'n neud y waith. A weithiau, wyt ti'n cael y cyfle yna i fynd i chwilota i bori fel oeddwn ni falle estalwm. A dyna lle fi ni wedyn yn mynd trwy'r hen gardiau index. Mae well gyda i edrych arnyn nhw, buseddu nhw'n hytrach na edrych ar y cyfrifiadur o hyn. A y briff gathen ni oedd, byddwch yn agored, peidiwch a dychmygu be falle sydd yn mynd i ysbrydoli Caryl, mae fyny iddi hi. A ddylai ni chwilio am eitemau oedd efo unrhyw gysylltiad gyda tregaron a ceredigion yn fwy eang. Ond yn y diwedd, nath ni ddod i'r adeilad yma, a gathon ni weld y cwiltiau bendigedig yma. Ac mae non a fi'n licio cwiltiau, beth bynnag, ond mi oedd clywed bod y cwilt ragedd yma yn gweithio yng Ngheredigion. Oedd hynna yn syrthio mewn carad y rhywbeth yma tro cyntaf i ni fel sgwenwyr. Achos yn ddelweddol, mae cael y cwilt yma yn byth ysbrydoledig iawn. Ti'n gwybod bod ni'n cael patches a fe ddechreuodd y stori da ni wedi ddewis o'r ffaith bod y cwilt ragedd yn dod o Geredigion. A bod y delweddau yma yn just cynnig gymaint o bethau. Felly, hefo'r cwilt ragedd, oedden nhw'n eitha cyffredin, yn don nhw? Ie, yn hanesyddol, mi oedd cwiltio yn alwedigaeth eitha cyffredin i menywod yng nghefn Gwlad Cymru. Dedwn ni rhyw ganrif yn ôl ac i fewn i'r 20fed ganrif. Ac yn benodol, dyn ni'n meddwl am y gorllewin, Sir Benfro, Sir Gaerfyrddin ac wrth gwrs Ceredigion neu Sir Aberteifi. Ac ie, mi oedd yna gwilt wraig ym mhob plwyf, ym mhob pentre yn y cyfnod dan sylw, y gwneud dillad gwely i'r gymdogaeth leol, trwsio dillad. So, o ddwy fath o gwiltraig y bodoli.
Rheini oedd yn gweithio o'i cartrefi, felly yn yr ystafell flaen, ffram fawr bren, yn gwneud dillad gwely, cwiltiau, dillad ar gyfer y gymdogaeth leol. A mae'n enghraifft o gwiltwraig pentre tu ôl yn ni fan hyn, Cwilt Mary Lois, a hi oedd cwiltwraig o ardal Tregaron, o Llangeitho yn benodol. Ond mi o na fath arall, mwy fel cwiltwraig peripatetic, teithiol. Ie, oedd yn mynd o amgylch y gymdogaeth yn flynyddol. Ond grefftwyr teithiol eraill wrth gwrs ar gael, teilwriaid a seiri coed ac ati. Ond ie, oedd y cwiltwragedd yma yn mynd i ardaloedd anghysbell, aros gyda falle un teulu am ychydig wythnosau, gwneud cwiltiau wedyn yn erbyn y cloc, gweithio ar hast, derbyn cyflog a gwely a bwyd gan y teulu, a wedyn mynd ymlaen i'r ffarm neu'r gymdogaeth nesaf. Mae gan aml iawn, mi o na ffram bren yn y tai yma'n barod, felly o dim gofyn bob amser bod nhw'n cario'r offer gyda nhw. Dwi wedi gwneud unwaith, dwi ddim yn gallu pwytho o gwbl, ond pen o'n i'n disgwyl ymlaen sy'n gyntaf. Nes I lwyddo wneud o, da i'n byd, mae'n hynod o fler, ac oedd rhaid i'r gŵr wnio'r sheet ar y cefn I wneud dwfi, gorchudd i'r dwfi, a mae'n dod yn racs, ond oedd o'n ddel. Ac o'n I mor falch ohono fo, a just troi'r patrymau at ei gilydd mewn trefn arbennig I greu rhywbeth, prydferth iawn, ti'n modd? Mae casgliadau amgueddfeydd yn gallu symbolu creadigrwydd o bob math yn dydy, a maen nhw efo bywyd, maen nhw dal yn greiriau byw heddiw, bod hwnna byw mewn casyn gwydyr. Mae'n symbolu creadigrwydd o'r newydd. Mae'r profiad o fod wedi gweithio hefo chi yn yr Amgueddfa, wedi bod jyst yn ffantastig. Dwi'n teimlo bod ni wedi gwneud teulu newydd yn fan hyn, oedd wedi bod mor braf. Achos pen oedden ni sgwennu'r stori, nes I yrru'r stori wedyn I Sioned, un o'r gydweithwyr di, a lot o gwestiynau mewn coch, beth fydda wedi digwydd yn yr ystod, a o be fysa y dyn yma wedi marw, oedd pethau fel hyn adeg hynny. A wedyn nath hi ateb y cwestiynau I gyd, wedyn o'n i'n gallu gwneud ail ddrafft. A wedyn gyrru hwnna nôl, ac oedd popeth yn iawn wedyn. Mae'n jyst I bod yn addysg yn dweud y gwir, do, yn gret. Mae wedi bod yn addysg I ni hefyd, felly diolch yn fawr, diolch ymlaen I glywed. Edrych ymlaen I chi weld o, ar ôl fi sgwennu I gyd. Mi es I ffair llan rhysty ddydd o haf, anghalon yn ddistopi ddydd o haf. Ac anno bym yn wyt o am y bachgen o Langeitho. Wel wyt o nes y machli dydd o haf. Di wega falala di wega falala leila. Wel wyt o nes y machli di wega falala leila. Mi ges I ddweud fy ffortiwn dydd o haf, gan sipsi fach a gwirfod ddydd o haf. Ac ante hithe wedyn, rwy ti'n wyto am rhyw grwtin. Wel wyto neu am bim can ddydd o haf. Wedi wega falala leila, a wyto nes y machlid di wega falala leila. O'r tŵma ddydd o haf, cyd roeth I gad ar hwpla ddydd o haf. Mi gadwys fynd o'n danco, dyma fwrwr dom a chwimpo. Flan y bachgen o Langeitho ddydd o haf. Wedi wega falala leila, mi gwmpes o'n o bwrwr dom. Wistra bwyd a boes a tag o fawr, yn hwerthin a di fari
Mi glywes bod ti'n dod i'r ffair tendell. Anoffan ddys i heddi, rhag ofan is yn ei ddwyldi, a wy'n dy wyldyn blaen. Mor blaen o goet im hob yn freuddwyd stafi. Beth sydd i lodes fel fi ifant yn fran. Pwy sanwyr sydd i feddwl fel ni ifant yn fran. Ond wy'n gallu'r dyweld a wy'n fodlon. Nag ydw i seithlen wyf yng nghalon. Cod ti yn edrych draw, cod ti yn codi llaw, wyt ti yn gwenu arno fi dos bosib. Nid fi sy'n heiddi'r wena, ond rhywun arall yn ta fi. Ifant yn fran. Pwy o beth sydd i lodes fel fi ifant yn fran. Pwy sanwyr sydd i feddwl fel ni ifant yn fran.